sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi, bon siman y tambe un feliz djaluna. Awe bispo di dia di Boneiru. Nos tin algo di Boneiru nos por toca awe? Shownan tur fe ta spera cu tur hende bay bon den fin di siman. Basta actividad nos tin na Boneiru e dianan aki. Y nos ta awe den nos programa di deporte manera custumber di djaluna pa djabierne. Mañan si no tin programa pasobra mañan ta dia di Boneiru. Tur hende ta tuma nan dia liber pa asina nan disfruta di e dia di Boneiru. Awe tambe nos ta ahi cu nos noticianan di deporte. Ta un placer pa mi tin cu presenta e deportenan awe. Nos cuminsa manda un saludo, nos ke manda pa Inés Martes, nos ke manda un saludo pa Erika Mercera, tambe nos un saludo pa Wody Sandoval Cristobal Colón Emerenciana. Cabes di mundo! Pronto recuperacion pa nos amigo Wody Emerenciana. Awe den studio nos tin. Angela ta ku nos den studio awe tras di konopinan. Feliciano ta djis pará den hukinan e ta kontrolá tur kos. Feliciano no, e portugues pará den huki ta kontrolá chèk pa tur kos bai zuiver zuiver. Awe tambe mi ke manda un saludo di pronto rekuperashon pa un bon amigu di mi Robert Sanchez ku ta sufriendo di kebrante salú. Brother, mi ruman, hopi forsa pa bo, tur kos bon. Spera ku Bo recuperá mas pronto cu ta posibel. Ya asina nos ta hunto bek. Corecto, si. Asina nos amigo Robert Sanchez ta recuperando di su algo cu a sosode cune. Cu nos tur, ya, no ta desea pero ya, el a pasa. Awe nos tin diferente noticia di deporte, mira aki djabierne tremendo, djadumingu tambe tremendo, ahora prome cu djadumingu nos tin djasabra tambe, djasabra tambe tremendo ta tin djabierne Real Rincon contra Vespo, djasabra torneo di veterano 50 plus, djayabanda nan nos ta tin e e mens erg je niet. Mes ergia je niet. Tambe ta tin ayera hendenan tremendo nan tambe tabata ta cu nan mens ergia niet. He e djadomingo ayera oh oh flamingo den pipa amo candela den pipa un saludo pa Iron Rosario pa Carol Domacassé nan tur e contento contento di nan alma nan a gana ayera tambe nos djis ki rato nos tin informacion na e papo anto awe te cu awor ey nos ta ta wak e wega di Boneiru contra Sint Maarten di U diesshete aya na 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 Miami. Na Miami nos ta wega ta ta un pa nada pa Boneiru te ku awor ora bo a sali kas pa bin kinana wega ta ta un pa nada nos no sa kon la desaroyá probablemente awor aki lo tin e parti di sosiego adicional ku sa por djis bisa nos kon e wega ta desaroyando. Boneiru dilanti un pa nada na pèrdè den fin di siman i si ku un di e ekiponan na pèrdè dos pa nada. Pero awor segun mi nan tin dos viktoria, un derota, awor aki ganando ta bai bira nan di tres viktoria si nos no ta era si nan gana e wega kontra Sint Maarten. Esei ta informashonnan ku nos tin pa bo awe. Mira ya, e e, hombo den tremendo negosiashon. Nos tin ku FIFA a logra di yega un akuerdo ku Qatar pa asina nan por bende alkohòl aya na Qatar. Kier men, sí, nan a yega na un akuerdo sobra promé nan ta tin mag di bende alkohòl, awor si nan a yega na un akuerdo ku Qatar ku nan por bende alkohòl, anto kisas promé ku novèmber yega nan por pèrmití ku bo tin baisai tambe. Aya nan bo mester nan tin ku negoshá bon pa yega na un akuerdo pasobra nan a ripará ku hopi hende lo no ta bayendo a skohe pa bai Qatar. Paso banda ku no tin weki futbòl, kampionato mundial, hendenan ta gusta bai ku nan bai site òf bai wak bai site aya nana tambe. Si mi ta kere nan por bai wak si. Pasobra e pober muhé ta wòrdu pedrá. Ah, pero abo si bo bai ku nan logra pa bo bai ku bo bai site abo. Ami lo tene masha kuidou pasobra. Sí, pasobra por tanto e bisa bo tin ku registrá e bai site, ku ta bai site e ta, bo tin ku registr'é anto ora bo tin problema na kas e ora. Anto, juist. Anto ora bo ke sali tambe nan bisa bo tòg e lei ta konta, ban pedr'é. Ban pedr'é, ata kobo. Manda ku piedra. Ora ke ta bala nan ta skopa ya nan loke ta piedra nan ta manda. No, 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 cuidado pero nan nan. Si, shonan. Ta asina e kos ta. E e bikers nan tambe ta da tremendo fin di siman tambe bastante un par di tour kòrtiku si nos ta maña e tour grandi mes ta ei. Bikers nan tambe tremendo nan tabata ta den fin di siman aki aya nan ta tin nan tournan ku nan aktividatnan. I mañan ta e dia grandi ku nos bikersnan tambe ta bai kore rònt Boneiru destraí e mente. Esei tambe ta un deporte sosial entre e tres islanan di kaminda bo ta kore konosé Boneiru, wak nos naturalesa, interkambiá unu ku otro pa asina bo disfrutá di e dia di Boneiru tambe. Tremendo! Nos wak ki informashon nos tin pa nos duna bo. Nos komprendé ku ki ratu nei nos lo bai tin un yamada tambe di Edson Frans ku lo ta bai yama pa asina nos puntr'el kon a bai den e programa òf kon a bai ke wega di dje i awe tambe. Sí. Edson Frans, bo por yama nos riba 796 WhatsApp, WhatsApp 8273. 796 8273, esei ta e WhatsApp di Bos di Boneiru. Bo por yama einana, nos ta bai ku bo den aire pa nos sa kon boso anda prepará despues di e viktoria di djabièrnè, anto awe nochi e gran final ku lo bai tin tambe di Kopa F, no, Kopa Dia di Boneiru. Esei Feliciano ke pa nos bisa. Feliciano no ke pa nos bisa Bonaire Cup of ta Bonaire Day Cup. E ke pa nos bisa Kopa Dia di Boneiru. Awe nochi gran final ta ei den Stadion Antonio Trinidad. E mesun dos ekiponan ku a djabièrnè, awe nochi nan ta topa otro den Stadion Antonio Trinidad kaminda Vespo kontra Real Rincon bia mas, pero esaki den un dje finalnan ku nos lo tin e aña aki. Pasobra tin Esun di Kopa di di Boneiru, bo tin esun di Kampionato di Boneiru mes ta, bon ta tin un di un a bai kaba, Kampionato regular di Boneiru tabata Real Rincon ku a bira kampion, bo tin Kampion di Boneiru ku ta hungando awor aki tambe ku tin ku bai saka esei, anto bo tin Kampion Superkopa tambe ku tin ku bini pa hunga. Ke men di Real tin den su poder awor ei, e tin un kopa kaba, ke men e tin chèns di gana. Tres mas ku tin na kaminda. Nos ban wak ku nan por logra e anzaña ei òf ku ta otro lo bai kuné. Asina ei pa nos mira ta nan a buta un rèkòrt te ora pasobra ta promé bia ku bo ta bai haña un ekipo ku ta kue tur e trofeonan ku tin den nos kampionato òf den nos nos bisa den e kompetensia di futbòl aki na Boneiru. Ke men di kos ta grandi awenochi. E narashon ku ta sona ta den bo kurason tambe lo ta ei sigur sigur huntu ku Bos di Boneiru! Aya den Stadion Antonio Trinidad awenochi waba bo yega trempan shownan. Yega trempan stadion, duna bo apoyo na e dos ekiponan aki abo komo fanatiko di futbòl, fanatiko di Vespo, fanatiko di Real Rincon tambe. Yega stadion awe ban mira e gran final di Kopa Dia di Boneiru. Nos wak, nos kuminsá no duna bo. Hendenan bai Rincon pasobra si mi rabia no tin streaming. Aha, bo sa tende? Feliciano di bai Rincon pasobra si e rabia lo no tin streaming. Nos wak, ki nos tin aki? Nos tin pa djabièrnè. E wega di Vespo kontra informashon ku nos tin si. Djabièrnè último dos di sèptèmber e partido number shete di play-off a bai entre Real Rincon i Vespo. Un partido ku a mira shete gol. Den e promé mitar Real Rincon ta bai ariba na di ocho minüt ku un tremendo tiro liber di Robert Frans. Na di dies ocho minüt Nathan van Arneman ta manda Real Rincon ariba dos pa nada. Na di bintitres minüt tabata Christopher Papa Isenia di Vespo ku ta kòrta e ventaha na dos pa unu. Dos pa unu tambe partido ta yega na e parti di sosiego i den e di dos tempu mesora Vespo ta sali pa logra empate empatá e partido na dos gol ku gol di Jurston Trinidad. Na di 58 minüt Jandro Steiba ta manda Vespo ariba tres pa dos I un ratu na di mas o menos 71 minuut Real Rincon ta empatá e partido ku gol di Edsel Papu Marta. I na di 86 minuut Vespo ta seña un viktoria 4-3, su di dos gol di anochi ku a wòrdu anotá dor di un tremendo tiro liber tambe di e hungador Christopher Papa Isenia. E skor final a kaba tres pa kuater pa tres na fabor di Vespo. E refri ku a dirigí e partido aki tabata Juniel Adelina ku a bin for di Kòrsou pa dirigí e partido. Un danki na tur e fanatikadanan ku a paga pa mira e wega aki ku tabata un rèkert pa nos por bisa den e aña aki di futbòl kaminda tabata tin un total di seishent diesshete Persona ku a paga pa mira e wega, kual tabata 424 alduto, 127 mucha i 66 60 plus ku a paga pa mira e wega. Riba nos pantayanan di nos plataformanan bo ta mira potretnan di e dos ekiponan ku a enfrenta otro djabièrnè. I nos tin, nos ta bira mesora tambe ku. Ayera, den mi a sigui den e parti di FFB, ayera, djadumingu, tabata e di ocho partido pa loke ta trata e playoff di seis, kual a bai entre Flamingo i Vitesse. E partido, un partido ku a mira shete gol tambe, esaki ta mira shete gol, hendenan kuminsá tenga gol un tras otro awor aki den e partidonan. Den e promé mitar Flamingo no a bini pa basilá. I ta bai ariba na di kuater minuut ku gol di Jonathan Libania. Na di ocho minuut tabata Jurek Saint Paul ta manda Flamingo ariba dos pa nada. Na di 22 minuut Rayshon Anita, Rashion Anita ta manda Flamingo ariba tres pa nada. Na di 39 minuut Vitesse ta haña un pinalti i ta Joyan Palacio ta skor i hasi e wega Tres pa unu, cual e sosiego tambe a bay sosiego tambe cu e score dilanti pa Atletico Flamingo di tres pa unu y den di dos mitar Flamingo ta sali brabu brabu y ta bay ariba na cuater unu, gol anota pa Rogier Anita e dos rumannan a hinca gol pa e ekipo di Flamingo. Un di nan no ta papia masha hopi mes, pasobra hopi palabra ta boroto, esei ta Roger Anita. Hopi para, hopi palabra ta bira boroto. Na di 65 minuut, Johan Palacio ta score su di dos gol pa Vitesse y ta haci e partido 4-2. Y na di 77 minuut, Vitesse ta corta e ventaha 4-3 cu un tremendo gol di Guillermo Montero. Y Vitesse ta keda cortico y asina Flamingo ta bay cu e score e victoria. E score final 4-3 pa Flamingo. E referee cu a dirigi e partido ta Juniel Adelina. Mister Araña cu a bin for di Corsou pa bin dirigi e partido aki nan aki. E e. Ta ki ta pasando? No, na Boneiru no tin referee pa dirigi nos weganan local? Pero nan tambe a bini un rato. Ah, ok. Nos wak. Un danki na fanaticada cu a presencia e partido nan y aki tabata tin ayera tabata tin un total di 525 adulto cu a paga pa mira e wega cual ta 525 total. 297 ta adulto, 72 ta mucha y 56 60 plus. Esey ta e Wega djayera ke men deshona laga nos ban nos arbitonan lokal ban mira ban traha nos mester mas arbito na Boneiru mas arbito wak por ehempel ami ta nara. Mi ta subi un bala, mi ta coach. Bo por kere si ku mi ta bai fluit wega tambe. Bira referee si, mi ta kere ori si, ta wega one man show e ku ta bira. Ke men di shownan. Mas hende pa bai fluit pasobra mi ta kere weganan lokal sigur sigur mester wòrdu dirigí pa nos refereenan mes pasobra ta hende grandi nos ta. I laga e parti interinsular ei pa ora ku nos ta un weganan interinsular. Nada kontra ku niun referee ku ta bin otro di otro parti mundu pa bin dirigí nos partidonan. En bèrdat esei ta algu di gradisí nan ku nan ta hasiel, pero ban wak ku nos mes por tin nos sufisiente arbitronan pa asina nos por switch. Paso un arbitro ta bin for Kòrsou, e ta fluit un wega djabièrnè, e mes ta bira fluit e wega di djadumingu tambe. Kisas mi no ta kere ku awenochi tambe e meun arbitro ta bai dirigí e final djawenochi tambe. Ora sí mi ta bisa ma bon, ta kuantu pulmon e meneer aki tin. Mi sa ke yama araña sí, e tin pia aki pia allá ku kona, pero mi sa ke tin hopi pulmon sí. Saludo pa mi brother Julian Adelina. Mister Araña, arbitro ku ta dirigí partido tantu na Kòrsou, Aruba, tin bia tambe aki na Boneiru. Último añanan sigur hopi bia e ta bin Boneiru pa e dirigí nos partidonan di futbòl. Nos tin e standing tambe pa loke ta trata di e parti di buèlta di seis. Ta ku Real Rincon ta na kabes. Mi bisti mi bril pa mi por mira bon. Mi bisa kos ku no ta bon. Real Rincon ta na kabes ku seis punto. Tin tres ekipo mas ku seis punto. Na averahe di gol nan ta nan ta por tuma nan e posishon di number uno. Na posishon number dos nos tin apesar ku Vitesse a pèrdè ayera, e ta na posishon number dos ku seis punto tambe. I bo tin Atletico Flamingo tambe ku seis punto na posishon number tres. I tur e ekiponan aki ya a hunga tres partido, nan tur tin hunga i tur tin dos ganá i un pèrdí. Aya banda nan bo tin un Vespo ku a kuminsá un kampeonato No mucho bon, a start e playoff tambe no mucho bon, pero a sa di jump start y drecha y awor aki nan ta na di cuater lugar. E men di cu tres partido hunga y nan tin tres punto, sigui pa Estrella, den caso di Estrella cu ta na posicion number sinku, tin dos partido hunga, un gana y un perdi. Nan tambe tin tres punto. Vespo tin un ganá i dos pèrdí, e tambe tin tres punto. I aya banda nan den bòm bo tin Uruguay ku tin dos partido hungá i dos pèrdí, sero punto, pero, pero i pero ainda tur seis ekipo tin chèns pa klasifiká. Nos tin. Nos tin yamada, nos tin Edson Frans? Sí. Ok, un felis felis atardi pa nos amigo Edson Frans, ku nos ta bai hasi un entrevista kòrtiku kuné awe. Edson, un felis atardi, tur kos bon pa bo, pabien di boso viktoria di djabièrnè ku a pone boso bòns drenta bèk den e lucha pa bai den e buèlta di kuater, i awe nochi boso ta kla pa bai enfrentá E mesun ekipo ku bosnan a gana djabièrnè ku ta Real Rincon i asina pa wak ku bosnan por bai ku e promé un dje kopanan ku tin e aña aki den nos futbòl ku awe ku ta e Kopa Dia di Boneiru. Bon tardi Renny, bon tardi Feliciano, tur e rato skucha nan, bon siman. Si Renny, manera bo bisa tabata un partido Bon bringá ambos banda. Ya, di nos banda nos a bin pa nos best. Pa asina nos despues di a perde dos partido, pa nos tòg por pone nos mes den e lucha pa drenta kaya kuater. Asina ei. Real, ta mi Real Rincon, den e kaso ku Vespo, boso a tin un kampeonato kaminda boso a fight hopi pa asina tòg logra te na e ultimo pa klasifiká den e seisnan. I awor aki den seis nan tambe boso a sali perde dos partido, anto awor aki boso ta dal e ekipo ku a kaba na prome luga bira kampeon di kampeonato regular. Kiko esaki ta nifiká pa Vespo? Tin un tin algu ku no ta drai bon den e ekipo di Vespo? No, ya Reni, tur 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 mi kere tur team tin nan ups and downs. Ya, kisas e aña ke toka nos. Pero ya, ta algu algu nan kosnan ku bo ta siña for dje, anto manera bo mes ta bisa. Nos a nos ta siña di nos di nos foutnan. Aña pasá bo bisa nos no tin un un kampeonato regular mas sólido ke men nos tabata gana nos weganan te na final nos bin pèrdè. E aña aki ya nos a tin nos a struggle pa nos a drenta kaya seis. Pero tòg kon ku bo e bin bo wak tòg e ekipo reakshoná. Anto pa ami esei ta i pa e hungadónan tambe esei ta mas importante ku bo por reakshoná i bin bèk. Anto esei ta ku bo sigui fight. Anto manera mi a bisa siña di kosnan ku no a bai ménos bon anto e rei pa drecha anto pa sigui lucha pa yega na e meta ku bo tin. Ok, awenochi boso ta enfrenta Real Rincon un bia mas. Kiko e fanaticonan por verwacht di bosnan awenochi? Of como mes tambe ta mira hunga djabièrnè anto bolbe bira hunga djaluna ku e mesun ekipo? Bon, e ta e ta e ta tòg algu mi ta kere pa e fanaticonan sigur sigur great. Anto pa e bario completo mi ta kere bo a sa e mamamente gai ku tin na gran escala. E anochi mes mi por a a A tene esei na nan mak mei e parti ei kaminda e e e ambos banda ta bin pa gana. Di mes Real Rincon tampoco no a keda atras. Anto nos ta enfrenta otro dos bia tras otro masha poco e ta pasa. Anto mi ta kere ku nos lo di parti Reasco nos lo bin sigur tur ku tin duna duna bon futbol. Manera ku nos a sa hopi di hasi djabièrnè último, anto mi ta kere Real Rincon tambe lo bin e rei pa wak pa gana ku nan por manera nan ta bisa nan ke saka sla. Mi sa kuan sla nan ke saka pero ya. Fanátikonan tur bini i yega pasobra mi ta kere e lo bai bira mas elektrisante ku lokual ku e fanátikonan por a mira djabièrnè ku bisa tabata un di mion weganan ku ta tin pa e aña aki. Sigur sigur. Korekto. Kon ta ku e kondishon di e hungadornan, leshon, nan a rekuperá despues di bo bisa praktikamente tres dia? Sí, tin tin hungador sigur sigur ku no por a rekuperá, pero mi ta kere e riba dja otro siman, djadumingu, segun mi wega ta ku nos tin, nos tin un wega mas kontra Vitesse. Einan sí mi ta kere tur hende lo ta rekuperá anto pa por Duna un bon bataya sigur sigur pa nos bai seis punto. Ok. I konta nos, kiko ta e plannan ku bo Vespo tin pa futuro awor aki? Vespo, lokual ku tin pa futuro awor aki Danny, mi ta kere e prome ta pasa e meta ta pa sali kampion. Anto e pa nos ta sigui lucha drecha e team Mas mihó posibel motivá e hungadornan pa e kusa ya e aña aki ku e parti training tabata hopi swak men nan no ta yega traina mashá. Ta wak ku nos por drecha esei nan i asina e team por bira mucho mas fuerte di lokual ku e ta awor aki. Awor ku nos tin sigur un bon team, bon hungadónan, pero ya tin kosnan tòg pa bisa e parti di motivashon tin ku bai drecha sigur sigur. Ok, por ultimo bo tin espacio pa bo invita bo fanaticonan pa awe nochi. Bon, mi ke invita tur e fanaticonan di Vespo, Bonaire en general, bon fanaticonan di futbol tambe completo. Bin bin apoya e dos teamnan, ta e, no nos ta bisa, ta e e e e clasico di Boneiru. Anto Bin un tur yega apoya bo team laga laga e disciplina keda semper y e miho team mi ta kere sali victorioso mi ta kere nos lo bin di parti Veaso sigur sigur pa duna todo loke todo manera mi a bule bisa e wega lo bira aun mas electricitante mas speed manera mi ta kere cu tabata djabierne. Ok danki Edson Frans nos ta desea bosnan nos ta desea bosnan exito pa awe nochi nos ta ei pa mira tur locual cu ta sosode riba tereno pa asina nos trecele na nos oyentenan y tambe nos televidentenan asina ei nos ta combersa cu Edson Frans di Vespo awe e animonan ta hopi alto pa asina nos Asina, nan wak ku nan por bai ku e título di Kopa Dia di Bonaire. Esaki ta promé bia ku e ta wòrdu organisá tambe i kisas esun ku bira kampion awenochi ta bai den historia òf kisas no, e ta bai den historia pa e esun ku a gana e promé Kopa di Dia di Boneiru. Interesante esaki tambe. Shownan, tabata tin. Ku e mesa aki wega di mens erge nit ka tuma luga djasabra ei. Feliciano bo bai kana? No. Bon bai un mens erge nit? No. Bon trae team ainda di Bosi Boneiru? No. No? Ki dia nos a lanta e team ei? Bon dja djana. Ok, nos ta bailando un team. Próximo, Olfa, saludo pa Olfa, saludo pa Ilva tambe. Esunnan e motornan tras di e organi... Blief? Bon saca contra? No, mi a chance bai banda nan. Mi a bai Rincon bai un bala di 50 plus. Pero mi a pasa mira un par di... Mi a mira nan sinta si riba e pionnan. Caminda e nan tin cu cana. Mi a mira hende nan, nan ta ta-i, nan ta ta-i. Saludo pa Orfa, un saludo pa Ilva, esunnan cu ta tras di e evento aki. Caminda nos grandinan di 60 na Plaza Chico Gulu. Plaza Chico Gulo. Mi ta lubida e nomber nunca mas paso Alipio ta rabia. Si Alipio ta rabia yama mesora. Saludo pa Alipio tambe pa y tambe pa Ibis Rose. Si tabata tin wega di nos mira nos haña un voice di un entrevista cu nos tabata tin cu Olfa Olva. Asina mi no sa kon nos por pas'e lechi aki na mesa asina e ta sali bon? Ok, si. Nos por ntende ke Olfa tin pa nos ken a gana, ken a pèrdè, ken a bai final, asina pero ya final nan a pasa pa final otro siman e ya sa porque tambe tin wega di e otro un grupo. Oh? Kon? Nos ta bai skucha kiko Olfa Olfa tin pa nos awe di loke ka pasa den Mens Ergernis. Bon tardi, bon tardi. Sí, nos a pasa nos promé dia di nos kompetensia di Mens Ergernis di nos grandinan i tabata ta un atardi fabuloso. Hopi kalor, pero ku hopi ánimo i sheitu nos hendenan a Subi veld pa nan por a competi. Ai, mamamenti gai djaki te aya bo mes sala pa mi pasa bulamentu. Tabata algo hopi, hopi, hopi bunita. Nos hendenan a disfruta di nan atardi y nos tin cu bisa cu ya nos tin nos prome dos subcampionnan caba cu ta e team cu animo Pampe y Orkidia nos tambe ta den. E dos ekiponan ei ta e dosnan ku ta kla ku ta bai sinta trankil chel basilá dia dies djasabra awo pa mira ku ken nan lo bai final dia dieshete. Dia dies awor lo kompetí ku Shaperta drenta, trapa bai, Avanti den movishon i Uní Nos Ta Logra. Esei ta e kuater ekiponan ku ta hunga e siman aki i e siman aki djasabra nos ta hala e ora hasia sinkor. Nos ta laga e solo ta un tiki mas abou, un tiki mas fresku pa asina nos subi pista pa nos pan kompetí. Mi ta animá, mi ta invitá esnan ku por pasa un rato na Avanti tira un bista pa mira kon nos hendenan ta gosa. Pasobra ku nos edat sesenta plus, setenta plus, ochenta plus, nos tin derecho i nos ta gosa na nos manera. Pues mi ta invitá tur hende, stel boso jug ku koi bebe, boso stul i boso saku pa guarda shushi i bin gosa ku nos djasabra awor, wardando e gran final ku ta dia dieshete di sèptèmber. Danki Reni, bo mes sa nos por sigui papia pero tempu ta korto. Esei ta Orfa ta duna nos informashon pa loke ku tabata ta Mens Ergernis ku a tuma lugá djasabra ultimo, kaminda ya tin dos ganador kaba ku ta pasa pa e parti di semifinal ku ta bai hunga e no e siman aki, esei ta sosegá e siman aki, anto e otro djasabra ku ta dia dieshete einana Te bo ta bai tin e gran final pa loke ta trata e wega di Mens Ergernis. Anto ta djasabra aki ta e team, e team ku mi ta esun ku mi mas gosa mes, e mas gosa e nomber, pero mi sa kon bon nan ta un Mens Ergernis, pero es team pusha, perta, drenta. Anto mi sa ku nan ta benga kontra esun ku ta trapa bai, pero anyway e kos e ta rima bon, pusha, perta, drenta, trapa. Bai, asina ke men di esei ta djasabra awor aya na Plaza Chico Gulu nos ta bai mira e otro gruponan ku ta bai hunga. Ora bon ta hende grandi sesenta plus anda, nan tin animo, nan tin energia, nan ta diberti na nan manera, manera Olfo a bisa tambe, shownan ban apoya nan, djis pasa apoya nan, ami ta bai wak un chèns pa mi por kore pasi banda nan, apoya nan, filma nan, mi ta bai ku Feliciano. Anto por ta nos por kuminsá train tambe, Feliciano no, Feliciano por kuminsá train kana e e kamindanan di Mens Ergenit wak ku e por kana drenta. Sa dal un poko awa aki tambe freska garganta. Asina i danki Feliciano. Feliciano tei tur kaminda. Tur kaminda Feliciano tei. Konta ke wega Roshonan? Esunnan ku ta sigui e wega di futbòl di Boneiru kontra Sint Maarten di U diesshete. Laga nos sa kon e wega ta desaroyando. E tabata te ku ora ku ami a wak e tabata Boneiru tabata dilanti unu sero. Lei wak ku mi por djis pasa riba tòg habri esaki djis pa nos wak ta kon e wega ta desaroyando. Laga nos mira wak kon e wega ta bai desaroyando aya na na Miami. Nos wak kon e wega ta desaroyando, nos ta duna bo informashonnan mesora kon e weganan ta se desaroyá, kon e wega ta desaroyando aya na Miami. Un saludo tambe pa nos hendenan di Hobon, Hobon ku fakansia aya na Barranquilla, nan tambe mester hunga Algun wega di fugeo tambe aya na Barranquilla, nos no sa ki dia esei ta, nan lo laga nos sa kon nan wega di fugeo bai. Un saludo pa Rudsel Sentiago, saludo pa Baca, Edsel Mercera tambe, Alcy Anthony Baca, bo mes sa buska un dje un dje kon nan of un dje personanan pa Alcy pa mi pasobra e biaha aki ami mesun tei. Bo sa algu pa Alcy? Alcy ta hopi interes pa sa pa haña algu den su. E partido ta empatá. Ora nos kabi mira aki, Boneiru ta empatá ku Sint Maarten den momentunan aki. Nan ta hungando ya mas o menos sesenta minuut di wega. Partido Boneiru, Sint Maarten. Ta empatá na unu den momentunan aki. Ban Boneiru, ban, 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 ban hinka mas gol. Ya asina nos por bai ku e viktoria aki tambe. Un saludo pa tur nos hóbennan aya na Miami ku ta hunga den e selekshon di Boneiru di U diesshete. Asina e skor ta desaroyando den momentunan aki. Shownan, djasabra! Un saludo pa Dave Molina tambe ku tremendo torneo. Torneo organisá di sinkuenta plus, einan si bo ta yami den e parti di sinkuenta plus. Si, den sinkuenta plus si mi ta ei ainda riba tereno, nos por hasi algu, pero bo sa no, ami ta ami ta bo sa toro bashí. Anto tene ke a sosodé djasabra aki. Djasabra Renny Winklaar a tira penalti afó stroba Deportivo di. Pero den e parti di den e final nan Deportivo bai final ku La Fama kaminda ku La Fama a bira kampion na tiro di penalti riba ekipo di Deportivo. Ato eindena bo ta tin Renny Winklaar a tira su penalti afo stroba e ekipo di Deportivo di bira kampion. Asina Nan a bai ku e titulo di subkampion despues di un gana un tremendo partido kontra ekipo di La Fama. Kiko esaki ta? Tremendo. Nos hunga tres wega nos hunga Feliciano. Tres wega di 50 plus. Nos e prome wega tabata nos a ganele. E prome wega ta tin bo ta tin Champs ka hunga kontra e ekipo di Terra Blanco. Terra Blanco a gana di Champs. Asina pasa pa e siguiente rondo. Despues bo tabatin Deportivo kontra riba Peru, un partido ku a keda empatá na unu, bai na tiro di penalti i Deportivo ta gana na tiro di penalti. Asina e pasa pa semifinal. Despues bo tabata tin ekipo di Rincon Vets tambe ka enfrentá Nos Kos di Roy Dog. Akinan Rincon Vets ta gana di Roy Dog nan. di nos kos i asina pasa pa semifinal i den semifinal ban haña ekipo di La Fama ku a gana tos ku ta organisadornan di e torneo tambe ku a gana nan tos den semifinal nan a enfrenta ekipo di Tera Blanku i La Fama ku un tremendo selekshon Di nan hungadónan ku nan a forma pa bin hunga e torneo a gana di Tera Blanku i pasa pa final i Deportivo ta empatá na sero gol ku Rincon Vets i na pinalti Deportivo ta gana i asina pasa pa e parti di final bai enfrentando ekipo di La Fama. Tremendo torneo organisa, nos tin un tiki nos tin nos puntonan pa tres dilanti si pa futuro e ke nos a ria mira ku ta tin nos a nos tin yamada ku ta drenta no yamada nos un por tuma bo awor aki yama nos despues di e programa e parti di 50 plus yonan nos a ripara ku ta tin shete ekipo ku a partisipa den e torneo aki faltando unu ku den e kaso aki ku ta Hobon ku no ta na Boneiru nan ta ku fakansi ke men di nos por konta ku pa awor aki loke nos a mira tin un ocho ekipo sigur sigur ku di 50 plus ke men di bo por pone un torneo te hasta un kampeonato di 50 plus ku ekiponan ku tin pero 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 esaki ta konta pa nos tur ora ku nos ta bai organisa torneonan kòrda ta 50 aña nos tin 50 aña anto hunga tres wega riba un anochi e nos a mira ku e ta un tiki dimas bo kurpa ta keda wayabá wayabá Na mi mes awor aki tur spir, tur weso, tur kos ta morde na mi kurpa aki. Pero e e torneo tabata bon, pero den futuro si ban tene kuenta ku 50 plus nan hunga un wega pa anochi, anto e siguiente siman bolbe hunga, lo ta mucho mas ideal pa e 50 plus nan, pasobra e ta un kansansio di muskulo I asina esunnan tur ku a hunga por a eksperensi'el e anochi ei. E organisadornan tambe a ripará esei tambe ku men di pa futuro nos ta bai tene kuenta ku e parti di 50 plus ei ku bo no por riska hunga. Ami ta bisa bo no ponga ni dos wega mes riba un anochi pasobra bo kuba ta keda total loss, total loss, total loss. Asina ei, pero pabien na La Fama ka bira kampion, nan mes tabata ta e organisador di e programa. Nos wak nos tin yamada ta bai drenta aki, mientras tanto nos ta djis freska nos garganta aki. Yamada bo ta den aire. Randy, bon tardi. Bon tardi. Bon siman, Abuelo Feliciano y sobra coleganan. Mi a tende bo na radio hoy sumamente danki pa E reclame, propaganda pa cu e torneo. Mi no sa cu mi por haña espacio rato asina ei. Sí, sí, bo tin espacio, bo por papia. Bo mes sa, tur, nos tin espacio pa tur hende. Sí, manera Randy bisa awor ei, un bon torneo. Mi ke yama danki na tur e ekiponan ku a participa. Naturalmente ta tin aki aya reclamonan. Eseinan lo mi bai atende nan den e siman aki. I nos lo sinta huntu ku e ekiponan pa asina deliberá pasobra manera bo mes a bisa promé torneo semper bo mester tin un komienso, anto na e komienso ei bo ta mira unda bo por sleutel, manera bo bisa na holandes, unda bo por sleutel pa asina e siguiente torneo ku kisas ta na playa aki lo ta aun mas mas mihó. Korekto. Pero konta nos henter e programa a kana na ora? Bo sa Randy, aki na Boneiru semper bo tin e kosnan ku ta kuminsá lat, dus e kosnan ei bo no por bo no por kita for dje pasobra bo ta dependé di otronan. Bo komprendé? Dus importante ta ku bo ta hasi bo bèst pa purba na tenel tòg den e orario ku bo tin pa ku bo vergunning. Anto esei mi por bisa tòg ku mi a keda den e orario ku mi tabatin riba mi vergunning, kual kual ta sumamente great. Dus esei tin di haber tambe ku mi mester papia ku un persona pa ku e ora mirando ku e minütnan ku mester lo a hunga na e reunion un i tur a bai di akuerdo pa ku e dos be 20 minüt i tambe a hasi un un kalkulashon ku hey mi hunga final ta nifiká ku ta tres wega lo mi hunga e anochi ei. Dus kosnan ku bo ta delantá. I i nos a antisip'é tambe pasobra ta p'esei mes den inisio a pidi pa e di e kuater di sèptèmber, pero lastimamente tin ku tene re kon nan ta bisa tene kuenta ku FFB tambe tin e djadumingu ei, dus nos mester longa e djasabra i so. Pero pa futuro pa sinkuenta plus e lo bai ta mas dia si. Korekto. All by all bo ta tin, bo por bisa nos e premionan ku tabata tin? Sorry? E premionan, bo ta tin kampion, subkampion, terser lugar. Si, korekto. Tabatin kampion, La Fama 50 plus, e selekshon ku bo a bisa ku nos a arma. Mi tin ku yama Johnny ku Julius, Koki, Antolina ki tur. Pabien pasobra nan a sera e ekipo masha tempu nos tin nos tin ta bringa pa lanta un 50 plus pasobra nos ta mira komo la fama ku bo tin ku miembronan ku ta ku ta 50 i 50 plus ku no ta tin e posibilidat pa hunga bala i pa evita ku nan ta bin te playa nos a nos a bringa i lanta ekipo i bo ta mira ku amigunan tur ta buska otro esei ta great. No, no tin ku mira ku e ta un selekshon, tin ku mira ku hey, tin un par di rinkonero a yese ka otro i esunnan ku ta biba na playa ku ta nan bròder ta ta join nan. Anto esei esei ta e e parti ku mi ta bisa di veterano. Veterano ta eigenlijk, manera ta bisa holandes, e derde helft. Ta huntu ku otro un ratu. Anto esei a mira duidelijk den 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 e e e selekshon aki ku tin miembronan òf hungadónan bibá na playa Ta bin Rincon, esei esei ta sumamente great. Bon, kiko nos por verwagt di tin lo bai tin mas torneonan ku La Fama lo bai organisá òf La Fama tin otro planesnan mas tambe? Sigur sigur, lo bai bin mas, vooral pa e 35 plusnan pasobra na liña mes mi a wòrdu aserká dor di 35 plusnan bisa nan baba laga nos afó, mi no a laga 35 plus afó, lo mi bai sinta ku dos ekipo Tambe di 35 pa wak uru huntu ku e direktivonan nos por pone algu great den e lastu lunanan ku ta bai bin promé ku bini bini dos kaba i i asina i pa nos traha riba dje osea traha riba dje kisas pa direkshon di un kampionato paso dor di pone e e e e e torneonan aki bo por mustra FFB E akogida pa ku veterano ku kisas no su bai bin ku un di dos desishon kual ta esun di veteranonan. Korekto. Danki Dave pa djis tune un rato huntu ku nos pa splika nos kon tur kos a bai djasabra. Si, si, danki, danki. I felis siman verder pa un i tur. Ok, esei tabata Dave Molina. Sigur un dje motornan tras di e torneo di 50 plus organisá pa La Fama. Un torneo ku nos tin ku, si nos tin ku judge kon el a kana, el a kana bon. Ekiponan tabata tei presente. Ya, semper bai manera bo ta tende bo ta kuminsá un tiki lat, pero den e range di e permit ku nan tabata tin, nan a sa di tenele tòg na alkansá nan meta i esei tabata tremendo. Nos ta di final a hunga trempan e tur hende a kaba keda sosialisá un ratu na stadion Antonio Trinidad i despues tur hende por a bai kas trempan. Si bo ta tin ku yega kas diesdos or di anochi si e baisai ta bisa bo òf si e señor a bisa bo bo ta diesdos or bo mester ta na kas ke men di si no bai kulpa la fama ku bo no yega kas diesdos or. Señora baisai E ko a kaba trempan tur hende por a yega kas trempan prome ku diesdos or paso ko a kaba trempan si e hungadó si el a yega despues diesdos or. Te kera yega despues diesdos or. Si si el a yega despues diesdos or si no kulpa la fama no kulpa la fama paso la fama a drai su torneo na tempu. Korekto. Asina ki tambe nos ta bai yega na final di nos programa awe. Mañan no ta bai tin programa pasobra mañan tin tin programa mañan si pero di di Boneiru. Di Boneiru i sigur sigur Bos di Boneiru tambe lo bai live stream eventonan di Dia di Boneiru sigur parti di protokòl ku tur esei òf no Feliciano? E transmishon di mainta si. Si. Bo por sigui el atraves di nos plataformanan di Bos di Boneiru. Anto bo por mira e Sí, pero e protocol ta tuma lugar dilanti. Despues ta na Tera Kòrá un bia mas. Poko di nos a selebrá di Tera Kòrá den Tera Kòrá den e bario di Yu di Feliciano. Anto awe trobe, maña trobe nos ta bolbe bai selebrá den Dia di Boneiru den bario di Tera Kòrá kaminda e Yu di Feliciano ta biba. Asina nos yega na final shownan. Ai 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 kòrda! Mi ta bai bin ku e pregunta di Qatar, no. Prepará bo p'e. Bai studia. Bai siña hasi bo huiswerk. Pasobra e pregunta ta bai bini den un dje den siman aki kasi sigur. Keda pendiente p'esei. Studio, take over! Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. E Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, Air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo seta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor a trata bo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y bentana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y bentana aluminium ta na kuiter bo mester ta. Quiter rumannan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomenda bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku claro. No lubida ku Tung Fong Store tin paña tambe, nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose, oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal òf purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rònt Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio a dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tobako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I malas Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadumingu. I Union Mini Market. A ricibi fruta y berdura fresco ayer mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, nan a ricibi tambe anasa tambe, esu si e mandarina di papia mesa dushi mesua dushi Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes e ta cushina mes, anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni, cu su. Kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina gine bustu di Kaya Betico Cruz einan kaminda ke bustu ta di Betico Cruz, einan bo ta haña Mike su garoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm sukulento. Mike un saludo pa bo ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry. Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba, no mira ku ay esta un holo, amo esta dushi, mane un holo i perfume ta bin for di e container ei, loke ta Mister Sweeper lab'é limpi limpi. Peñament di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon, Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi, parate kieto ambo. ke, pero na su rastronan bo ta rekonosé. E por skonde su mes bou di kueru di karné, pero tòg bo ta rekonosé i bo di. Djaka, bo ta rekonosé na su rabo i maske kiko ke hasi, bo ta rekonosé. Djaka, bo ta rekonosé na su rabo i maske kiko ke hasi, bo ta rekonosé. Lag'é probecha, kere ku e tusa, paso ku kushuntei e ta abusa. Sigui kome keshi, kome kiko ku e ke, lo e yega un dia ku nan lo haña sa i bo tin. Djaka, bo ta rekonosé na su rabo, i maske kiko ke hasi, bo ta rekonosé. Djaka, bo ta rekonosé na su rabo, i maske kiko ke hasi, bo ta rekonosé. Awo si magarabo. Ha ha ha. Tei. Awo si magarabo. Awo si mahayabo. Ay magarabo. Ay mahayabo. Awo si magarabo. Awo si mahayabo. Boa come keshi. Boa come what? Ay mahayabo. Ay magarabo. Awo si mahayabo. Awo si magarabo. Boa come keshi. Boa come what? Ay mahayabo. Ay magarabo. Asiki kukuboke. Asiki kukuboke. Hey, atenshon! Bo tabata sa ku resientemente Fundashon Cas Boneriano a lansa su website nobo? Sí! Awor abo tambe por krea un kuenta atraves di nos sistema online www.fcb.live ku ta aksesibel pa un i tur. Aktivando e kuenta aki tantu buskadónan di kas i nos hürdónan di Fundashon Cas Boneriano por hasi uso di e servisionan ku ta disponibel. Atraves di nos website Bo por inskribí pa un kas, registrá pa kumpra un kas i hopi otro servisio mas. Bishita awe mes www.fcb.life i aktivá bo kuenta. Fundashon Kas Boneriano. Nos t'ei pa sirbi bo. Relashoná ku trabounan di mantenshon, Web Boneiru lo kita suministro di koriente temporalmente den bo besindario Djaweps, ocho di sèptèmber, di mitar di nuebe di mainta te un or di mèrdia. Relashoná ku e trabounan aki, klientenan di web lo no tin koriente temporalmente na parti di Playa Pabou, Kaya Amerika, Kaya India, Kaya Sirena, Kaya Stormvogel, Kaya Mississippi, Kaya Rex, Kaya Antonio Neumann i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su disculpa pa cualkier inconveniencia. Fruta y berdura ta importante pa nos. Nan ta rico na vitamina, mineral y fibra. Comiendo un cierto porcion di fruta y berdura tur dia ta yuda preveni sobrepeso y malesa cronico. Ban come fruta y berdura tur dia. Sembra awe pa cosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe i ta chepe. Tur kaminda, ta swipe no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki, semi bon tambe dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna sinku di september, bispo di Dia di Boneiru. Como cu djabierne ultimo nos a dedica e programa na pobresa na Boneiru y salud mental cu ta azotando Boneiru ta hopi fuerte ke Juffrouw Shaila Bordesley a bini ku ehemplonan klasiko dilanti di hopi suisidio na nos isla pa motibu ku nan ta wòrdu skuchá. Nos tin awe nos turno liber pero promé ku nos bai ku nos turno liber nos a duna konsedí na Pastor Ivan di Rincon un algun tempu pa e kombersá nos interkambiá un ratu riba un programa ku Iglesia Katóliko ta bai inisiá na e bos na e emisora aki dentro di poko. E lo bisa ki dia i kiko ta e kontenido. Pastor Ivan bon tardi, bon bini. Nochi bon tardi boso tur oyentenan bon tardi bon siman di antemano. Iglesia Katóliko ta den akshon aki na Boneiru natural riba diferente área pero awor aki bo san ke usando emisoranan di radio pa yega mas serka serka bo serka e fielnan pero tambe serka e pueblo en general. Kiko ta e idea? Sí, ya nos tin ya dos aña nos ta tin un programa den otro emisora ku un programa ku enfoke katóliko Bon Dia ku Hesus seis or pa shete or di mainta. Awor aki nos ke kuminsá dor di emisora Ku Dios Su Poder Djarason i su meta awor aki Ku Dios Su Poder su meta ta pa nos Sigui crece den e parti espiritual cu ta hopi importante pa nos yuda otro reflexiona un rato, pa nos cu hunto cu conhuntamente cu iglesia nos ta sigui e calendario liturgico anual cu nos ta yama e santoral caminda nos ta haci participe de tur locual cu iglesia ta ofrece nos pa nos por crece y pa nos por mantene nos Den e contacto pa cu otro. Ese ta importante den bida espiritual, bo sa, den bida di tur dia, no? Logico. Pastor, si abo tin diesdos aña na Boneiru, e bida spiritual di Boneiru, con bo ta mira su desaroyo? Mi ta mira, mi ta, mi ta sinti y mi ta mira estanca. E ta aguanta. E ta aguanta. E ta aguanta un tiki superficial. Superficial na sentido ku falta falta compromiso. Y compromiso ta tin ke ver ku entrega, no? Y un entrega ku ta exigi sacrificio y renuncia y y cambio, no? Nos manera di pensa, papia, actua, nos ta como mesun cos. Sí, bo ta mira den tur gremio, den tur gremio? Mi ta generalisa un poco. Sí, sí, ok. Mi ta generalisa, sí. Mi ta generalisa esta manera, nos ta yama un, tin un palabra cu nos ta usa hopi den filosofia, otro terminologia cu ta relativismo. Ok. Sí, ta manera como cu No, no, no tin mester di esaki pasobra mi tin esaki caba, no? Un soort di indiferencia? Sí, ta existi indiferencia, ta ta existi un manera un frialdad den algun di nos caminda basta bo tin pa come, basta bo tin pa bebe, basta basta bo tin trabaho, como cu Dios no ta importante den bida di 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 nos como ser humano. I i bo ta e ta wòrdu reflehá den den bida di famia i den nos hubentut i nos muchanan etcetera te den nos eskolnan, bèrdat? Sí, pero netamente bo a tende mi den mi introdukshon, djabièrnè nos a tin un mucha muhé di Rincon por sierto, Shaira Bordesley, Shaira yu di Yana. Sí, korekto. Ku a bin duna testimonio di konosínan ke tin ku espesífikamente tin un falta di guia mental na Boneiru. Kaminda hende nan ta sinti nan so, nan ta sinti ku nan no ta skuchá, nan ta sinti ku nan problemanan no ta ser atendé, ku asta ta a yega asina leu ku nan ta tuma medidanan basta drástiko den nan bida. Anto nos tabata kòmbersá ku esei por ta falta di e e guia òf falta mi por bisa pasobra mi ke tira falta riba un hende, ta e omishon ku no tin e guia spiritual mas na skol. Mira, Bo ta sintié tambe ku e hende su bida tin e balansa mas? Na primer lugar, nos ta, nos ta lubidando riba ken nos ta, nos identidad, verdad? Nos ta hasi hopi remarke riba, riba nos parti cultural, riba nos parti Crioyo, crioyo, etcetera. Pero como nos como hende, Hende, ken nos ta komo hende? Nos ta lubida ku nos ta holístiko, ke men nos ta un unidat i ku tin ke ber ku e parti espiritual, e parti físiko, e parti pa nos rasoná bai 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 mas dilante. Pafó di programa mi tata mi tata konta bo ku ku tin manera nos ser humano nos nos tin Como dos dos ala pa nos bula, verdad? Sí. Está e parte razonal y e parte Espiritual. espiritual, Di fe. verdad? Eh, cu tin, y, la- y, y lo cual cu nos ta llama espiritual tin que ver cu nos pensamiento, cu nos eh, deseo di trascendencia bay mas leu que cu nos filosofia, etcetera. Y e parte razonal mi ta kere cu na momento cu eh, e parte espiritual ta wordo Kita for di un lugá òf ignorá o prohibí for di un lugá, ya nos ta kuminsá desbalansiá, nos ta kana den desbalanse, bèrdat? Sí, korekto. Pasobra bo ta hasi mas remarke riba e parti tékniko, riba e parti e parti Matemátiko. matemátiko, e e Rasoná, bo ta rasoná, sí, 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 rasoná. sí, lo Pero ta keda un bashí enorme. E bashí kon un chikitu, un hóben, kon un famia, un pareha Kon pa e e parti ei ser yená? Di ke manera? I aserka ta bini tur e konsekuensianan di lokual ku nos ta bibando ku lokual ku bo a kaba di bisa, bèrdat? E parti mental ta sufri, pasobra kon por laga e ta sufri, e mester sufri. E parti emoshonal, sikológiko ta sufri. Esei ta lokual ku nos ta konstatando ku nos trabou ku Caritas. Nos tin hopi atenshon i ku konhuntamente ku Krus Kòrá di Hulanda Nos, precisamente nos ta trahando un proyecto, ejecutando un proyecto ariba e tereno di salud mental y salud fisico, pasobra nos ta constata esta un un bashi, un nos ta yama un crisis existencial ta tumando lugar den nos. Nos ta purba di yena e bashí ku nos ta sinti òf duna respuesta na sierto interogante ku mama no por respondé ni tata por respondé, ku tin ke ber ku su eksistensia komo ser humano i na unda kon. P'esei bo ta bai aki, bo bai ayá, bo ta mira ku hopi kresimentu di gruponan pseudo filosofia, pseudo religioso, kon nos por yam'el? M'a komprendé. Falta algu. Awor, pastor, konstatando esei ta un tendensia mundial. Sí. Awor mi ta mi proyeccion bek riba pastor y pastor su idea di programa. Un for di e autoridad eclesiastico, sabiendo cu ta esaki ta e desaroyo di mundo, ta di nos so, e ta afectando rond mundo, solamente bisa kico ta calendario liturgico ta contribui? No. Bo sabi si bai tiki mas? No ta, no ta trata di calendario litúrgico. No, mi Ta trata di un, sí, con pa nos, conhuntamente, con pa nos yega na un, sí, formacion di consenshi te na punto cu mi tin mester. di e esun ku nos ta yama Dios òf Cristo òf ke men mi parti espiritual kon pa mi por krese den dje ku ta ku ta algu ku ta natu intrínsicamente nos ta yama filosóficamente den ser humano kon pa nos kon pa nos lanta desaroyá riba esei. Esei ta e idea di e Bon Dia Hesus tambe? Esei ta e idea Bon Dia ku Hesus nos a kuminsá Sí, dos aña nos E ta e ta mará na e realidat di nos komunidat. Kon por laga? Pasobra ke kual ta e realidat? E realidat, ken por iluminá nos realidat? Dios ku su palabra. Dios su palabra. I i nos komo iglesia tur dia nos tin nos ta kompartí Dios su palabra, no pida pida di palabra. Pero si bo ta ripará henter henter aña, 365 aña, nos ta Nos ta estudia profundamente Beibel. Nos ta hasié, nos ta yam'é, nos ta estudia Beibel parti litúrgiko pastoral. Korekto. Kaminda e Palabra di Dios lo iluminá, e ta iluminá nos nos realidat, nos kondishon sosial i i den dje nos ta haña Elementonan pa pasa con pa nos deal cu e locual cu nos ta bibando cune. Y esey te na punto cu nos por yega na un encuentro personal cu Jesus. No ta trata djis un calendario, no. Ta trata con pa nos acerca mas, pa nos pega mas na na Dios y permiti Dios Dor di su Palabra iluminá nos realidat di bida te na punto ku nos por pega mas na dje pa nos por haña forsa pa surpasá e lokual ku humanamente nos por hasi el. Mi ta kontentu. Bo idea bo esei mas formul'é tiki robes. Mi ta ke men litúrgika seku, pero mi kier a mir'é, mi kier a puntra pa e distansia entre iglesia y e realidad di bida pa nan yega cerca otro mas tanto. No, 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 no papia mas distancia di iglesia pa cu. No, eso no, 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 no como nos como iglesia, como iglesia, iglesia, no olbida cu iglesia ta nos, comunidad, nos como iglesia, con pa nos crece mas como hende, como persona. Y de ke manera nos como persona, sí, ta ser iluminá dor di Dios su palabra pa nos Recobra forsa. Recobra forsa y pa nos ser capaz di cambia locual cu nos mester cambia cu no ta yuda nos realisa como persona. Pasobra mayoria di nos ta keda den un nivel Caminda nos ta kere, nos ta convenci cu ya tur cos Ta completo. Ta completo. Y segun, a pesar, segun mi kier, segun mi capricho, mentalidad no ta cambia. Nos ta costumbra haci, pero nos no, nos ta keda sin, sin, sin realisa un experiencia, un toke personal cu ta pone bo Cambia bo manera di pensa y papia y actua y bo ta bira protagonista di bo di bo comunidad. Bo ta trece cambio. Bo ta trece cambio pa bo bida, bo bida di familia, pa e caminda y unda bo ta traha. Ke men, bo ta bira un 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 hende comprometi y bo no por keda keda indiferente delante di un realidad cu na lugar di yuda hende sea mas hende e ta e ta kita hende su balor. Y hende no por biba sin dignidad. P'esey ese ta hopi peligroso. Y nos por yega te na punto cu nos nos por crea un religion djis di custumber, un religion cu basta bo ta reza, basta bo ta bay, basta, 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 reza cansa di reza, pero e rezamento no ta toca bo realidad humano ni bo realidad social. Dicon? Dicon? Mirando e realidad social cu nos ta bibando cune, ami como pastor, como sacerdote, ami no por rezando y proclamando Dios su palabra, mi no por keda frio ni indiferente dilante di injusticia di e realidad cu nos ta bibando cune. Y esey Ken ta produci, ken ta trece e cambio real den nos cada un su vida? Cristo, Cristo Jesus. Y esey ta locual cu nos ke Esey ta comparti. ta e mensahe principal di e programa. Tur dia. Con nos ta bay haci ele? Dor di e liturgia cu iglesia ta pone nos dilanti. Tin e salmo, tin prome lectura, tin evangelio, tin un predicaci cu nos ta yama, tin cantica, Tin un momento de reflexion, e bon dia cu Jesus, manera boso lo tende den propaganda, si, ban lanta nos spiritu, ban, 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 ban acerca, ban, e meta pa nos pega mas, mi ta convenci, si nos ta pega. A pesar di nos debilidad, pega mas na Cristo, Cristo tin poder pa transforma nos cada un su vida. Y esta ta mi experiencia personal. Mi tin hopi fayo. Mi tin demasiado fayo, pero mi no ke hustifica mi fayo. Mi ta pidi pordon pa mi fayonan si, pero Pero e Palabra di Dios i lokual ku mi ta hasi tur dia, e Eukaristia ku mi ta partisipá den dje, ku mi ta partisipá ku mi hende na Rincon o kaminda unda mi ta, e ta obligá mi. E enkuentro ku Hesus ta obligá mi kambia mi aktitut. Pastor Ivan no por repetí e fayo ku ayera i anteayera m'a kometé kaba. Ora, esei ta trilomba, esei ta kla. Mester kambia. I si mi ta sinti ku e no ta kambia, Hey, para keto, Sí, no? un problema, sí. Para keto, verdad? Sí, sí, correcto. E, e, e programa di tur dia. Bon, Cuánto tempo te dura? Un hora? Un hora, seis E, horas. e ta varia tambe. Sí, tur dia. Pero mira, no, lo, lo cual cu mi ke pone dilante di bosonan tur ta e liturgia. Bo no por bin misa tur dia. Ok. Pero mi ta trece. E den bo cas. Den bo cas. Ah, comprende. Mi ta laga, sí, e palabra di Dios drenta den bo cas. I dor di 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 bo enkuentro, tanten bo ta bistiendo, tanten bo ta bebe un tiki kofi, tanten promé ku bo bai, e ya bo ta bo ta elevá bo espíritu, bo ta habri bo bo kurason, bo ta disponé pa permití Dios obra i i esei lo trese hopi bienestar, sigur sigur. Entrante djarason shete di sèptèmber for di seis or pa shete or Tur dia, tur dia di siman so? Si, tur dia di siman, di djaluna te djabierne. No, dja, djasabra. Djasabra nos ta bini ku otro programa ya mas di enfoke, ah, so, di enfoke, di enfoke social, si? di Caritas. Esei tambe ta bay kuminsá? E, e ta guarda un rato. Ah, bo ta bezig kuné. Si, nos ta bezig kuné. Si. E ke men? Ke men bo tin henter siman, bo tin un rato pa bo Dios. Djaluna te ku djabièrnè. E parti aki di di ku bo sa ta duna, Bon Dia ku Hesus, djasabra na na kaminda pa esun di Caritas i djadumingu bo enkuentro personal na Nos iglesia. enkuentro personal ku iglesia. I i i dor di e programa nos ta haña sa, nos ta sera konosí un tiki mas ku ku iglesia, kiko ke men, dikon, pakiko, etcetera, etcetera. I kua mester ta nos kada un su kompromiso. Ta hopi importante esaki. I mi no sa ki ki si tin otro pregunta. Si, no, bon. Mañan, bon, loke mi por traha pa bo ta parti di nos komunidat ya pa diesdos aña kaba. Mañan nos ta selebrá Dia di Boneiru. Bo tin un mensahe spesífiko? Mi, si, klaro ke si. Mi no ta, mi no ta ta presente den seremonia direktamente dies ora. Formal no, si. Pero si ku nos komunidat i ku tur esnan ku ku ta deseá dies ora di mainta nos ta uní den oracion ke men Santa Eucaristia na Rincon dies ora di mainta i i kual ta i kua ta i mester ta nos mensahe ban ban sera nos mas i ban rekonosé den otro su su balor su importancia duna otro oportunidat di di manifestá su su deseonan, su proyectonan, su propuestanan y hunto ban pega un tiki mas na Dios y haci di e lugar aki un un familia no, un un cas caminda nos tur sa respeta un respeta otro y por bira mas solidario, mas fraterno, no solamente cu nos mes y cu otronan, pero no lo olbida cu nos medio, nos medio ambiente nos ta yama no, cu nos naturaleza, esey tambe ta kere ta fruta di un encuentro personal cu Jesus y di un bida spiritual cu nos sigur sigur nos ta yama pa crece, nos no por keda manera nos ta. No, de verdad mi ta bisa bo. No, mi ta comprende. Bo por grita, bo por promove cu mucho respet Sí, pa sí, bo. sí, yo comprende. Pasobra mi ta scucha bo tambe. Sí. Bo por, bo por promove hopi cosnan, leynan di pa sociedad, comunidad, etcetera. Pero tamten el ser humano no ta wordo forma y si e no ta crece spiritualmente, e cos no ta bay. La perla pa porco? No. No pero bo por keda estanká. Por, bo, bo no por logra eh, eh, Adelanto. eh, adelanto. Y bo ta drei. Nos se llama Sí, círculo vicioso. sí. Un círculo vicioso, bo ta repetí, repetí, cansa y repetí. Tamten ser humano no ta cambia su manera de, de pensa, su enfoque, y no ta tra, no ta lucha pa trascende, bay mas leo, su vision no ta bay mas leo. Kere mi, nos por keda asina. Bo ta keda mentalmente mará. Nos keda mental y si mentalmente nos ta mará, voluntad nos ta keda pegá. Ke men, bo tin miedo di compromete y bo no lo compromete mas. Anto ta facil pa bo laba man y. Laga bida bai. Laga bida. Bo ta cansa bo curpa abo so. Abo so ta cansa bo curpa mata. Anto, entonces si berdad, si bo ta sinti algo pa bo comunidad, etcetera, mester ta fruta di un di un encuentro, algo cu a sucede cu mi cu ta poneme poneme actua y bisa no, esaki Boneiru ta crece si mi ta mi tambe compromete mi mes. Y si nos tur ta compromete un pa cu otro, E ta bai bon. Pero si nos, na lugá di komprometé nos mes i kambia nos mal manera ku nos tin tin biaha, nos ta kritiká, ferfelá otro su bida, e ku no ta bai nochi. E korekto. Ke mester di diesdos aña pastor na Rincon i na Boneiru, si si bo por bisa un dje puntonan debil di nos komunidat ta falta di kompromiso i falta di di enfoká pa logra un meta. I i pa e motibu ei ta e E actitud di toma sea frio, sea indiferente. Ese mi ta comprende, mi ta comprende. Bo dilante, bo dilante nan no ta, bo sta scucha mi, verdad? P'esei tin bia nos ta un tiki cobarde. Sa hopi cobarde, nos no, nos tin miedo di compromete nos cu e realidad, caminda nos cada un ta yama pa ser esun prome. Pero nos tur por. Y no tene miedo. No tene miedo di compromete bo mes, no tene miedo di duna otro oportunidad p'e sea persona, p'e crece. No tene miedo di keda keto un rato, si, na lugar di tira falta riba otro o ferfela otro manera nos tin costumbre di haci. Y e programa aki ta. Ta facilita esey. Esey ta algo negativo cu mi ta mira. Nos ta facilita pa otro critica otro, ferfela otro su vida tras di lomba di otro. Esey no, esey no ta yuda realisa ni crece un comunidad ni nos mes. Critica pa critica, no. Esey no, No ta yuda. E no ta yuda. Pero, pero ora nos ta critico. Pa motibu ku m'a haña den mi mes inspiracion pa cambio bini y experiencia den dje, mi ta comparti mi cambio cu un compromiso pa cu mi comunidad y pa cu tur. Mi ta desea boso un feliz dia di Boneiru den oracion. Mi ta invita boso un reza, sostene nos Pa bai dilante, pa nos gobernantenan, pa Dios lusa mente di gobernantenan, di nos gobernantenan, i pa nan kada un mira e polis, e komunidat. I pa nos pensa un ratu si e trabou ku nos ta realisando ta pa bienestar di un i tur, anto ban sostené nan proyekto, nan ideanan. Ok. Danki pastor di nos parti tambe exito cu bo programa y tur cos bon y nos por mesa radio ta abri pa tur ora cu bo tin deseo pa comunica cu bo fielnan. Feliz tarde. Feliz tarde si. Ora pastor ta despedi di nos tambe y ora nos ta continua cu nos programa awe djajaluna nos ta dune un turno liber. Nos por habri nos telefòn fe trempan kaminda ku nos por duna oportunidat pa hende por interkambiá ku nos. Nos tin oyente na liña kaba. Oyente bo ta na liña? Aló, bon tardi. Oyente bo ta na liña? Habri, so perdon, habri Aló. aki. Ya, bo ta ei, papia bo. Sí, aló, bon tardi. Mi ke desea tur hende un felis dia di Boneiru mañan. Mi a skucha pastor su último vershon ku el a bin padilanti. El a bisa ku pa tur hende sa bon, so ami no ta drai rònt di un palabra, pastor a bisa ku e programa ta wòrdu fasilitá pa yuda hendenan kritiká i ferfelá otro, pero mi no ta kere ku ta asina tampoko. E programa ta duna fasilidat pa un hende por kritiká, duna su opinion, su pensamentu i lokual ku e ta pensa. Pasobra hopi kos tur hende ta papia, pero ami no ta kere den lokual ku tur hende ta papia. Pasa un felis tardi. No, loke pastor a bisa ta netamente loke e programa ta hasi, ta loke pastor a hasi uso di dje pa e bisa ku segun e e programa ta hasi. Tantu el a duna su opinion. Esei ta e idea dje programa aki nan. Anto no ta eksistí un opinion ku ta santifiká tur kos. Tin opinionnan ku nos tur ta brasa. Tin opinionnan ku nos ta diskutí riba nan, tin opinion ku nos ta nèt kontrario di dje, ma ta esei ta demokrasia. Demokrasia hamas i nunka por ta tráfiko di un banda pasó. Demokrasia no ta amigu di endoktrinashon. Dus ku e pastor tin derecho di bisa loke el a bisa, pero mi tin ku bisa den otro banda, demokrasia ta e oponente di endoktrinashon. Ku esei mi a bisa tur sort kos ku lo mi mester bisa ora mi papia den e terminologianan ei. Mi no ta kere den endoktrinashon, mi ta kere den biba ku realidat di bo komunidat, interkambiá tráfiko bai bini i no un tráfiko di un banda pa e otro so. Oyente bo ta lia. E nochi omo no pastor duna un bon punto. Bo a tene con el a tochi e punto cu mester uni? Sí. Awel esey no tin cu haci cla ta so hende wak. Ami pensamento to mi sa di otro hende. So un ta tur hende bay misa tampoco. So den misa e mes tin un par di satanas tambe. Ata bo sa. Sí wak, con satanas ey den tambe. Awel forsa ruman. Un bon dushi dia mañan pa tur boneriano. Sigur, sigur. Anto un punto ki nochi, e manifestacion con a bay e con ayu? Nan ta bayendo bon. Den sentido, den sentido, en todo caso. Awe, awe, awe nos a haci net cuatro luna. Awe ta si, awe ta si net dos luna, tres luna, no? Juni, Anto julio, ena mes cuatro. yega den con anochi, mi a bisa uno cu wak, tene ki tin 1800 cu mester tereno, cu ta tin 800 hende ahí so. No lo spanta, tur na Hulanda ya, tur lo bisti pampers na Hulanda ya. Wel, bo sa, Giovanni, ami ta sigui tur dia, y ayer atrobe un otro parlamentario a lanta y a bisa cu no ta aceptabel loke ta pasando Bonaire. Mi ta kere cu e. Ta tende mi escucha, bon? Poco poco, poco poco loke nos a haci dia sinku di mei ta yega y penetra caminda mester ta. En ta cay den mesora cu e palo ta crece mesora, es como un ink, no? Ora bo plam'é, ta poco poco e ta plama, mancha henter e of bleki verf, e ta mancha henter e flor, pero ta poco poco. Dus, pero en todo caso e tin su efecto. Dus mi ta kere cu en berdad, mi ta mira awor cu parlamentario bisa, enton mi a goza e manera cu el a trece bon tambe. Bin splica dicon no. Tene momento nan aki hopi bia nos tabata tin esaki no por, no por. E ta pidi gobierno Hulandes den e caso aki bin splica dicon no por, dicon e e desigualdad ta asina grandi riba e isla di Boneiru, Saba y Statia, mientras cu atrobe Mi a met a tene un amigu bon boneriano bisa ke ta mira ku e boneriano no ta patriotiko e ta mira hopi bandera. E punto ta, na mi pareser i mi ke trese na diskushon, ku hopi hende no a realisá kiko a pasa dies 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 no. Dies dies dies, manera pastor a kaba di mustra, muchu a ilustrá e parti di e material di e bida na Boneiru. Kon nos lo a bira mihó na sèn, na salario, etcetera, i no a pone énfasis ku nos ta bai bini den un situashon nobo, ku nos mester bai konstruí un Boneiru pa bonerianonan, hiba, dirigí pa bonerianonan. Nos a bende mucho idea ku nos ta bai pertenesé na un pais riku. Anto dor di bay pertenesé na un pais riku, tur kos lo bira shelu i paraiso na Boneiru. Ta esei tabata e fayo. Anto e desapunto ei ta grandi. E desepshon ei ta grandi pasobra no ta asina. Anto e ta difísil pa hopi hende komprondé pasobra hopi hende a kere ku ta en bèrdat. Mi ta kòrda asta polítikonan a bisa porta di shelu lo habri. Pero nos tur ta realisá den diesdos aña ku no ta asina e ta bai. Mañan Ta un dia di Boneiru. Us'é pa reflekshoná kiko nos ke ku e isla aki, kon nos ke desaroyá e isla aki, unda nos ke hib'é. Mi ta, mi a kaba e tende un konferensia di prensa kaminda a papia e, e laga nos yam'é e partnernan, e sosionan den turismo, ku ta Ofisina di Turismo, TCB, Mi a tende bia, ku esun ku ta atendé ku aeropuerto, kaminda turistanan ta yega ku avion. Mi a tende kapitania di haf, kaminda entre otro turistanan ta yega ku barku krusera. Mi a tende Bonhata, ku ta e organisashon di tur hotel i turismo na Boneiru, di restorant etsetera, ku ta sali pa interes di tur eseinan, ku a mustra Ku turismo den e promé kuartal di e aña aki a krese enorme na Boneiru. A mustra ku e okupashon di kambernan tabata ochenta i piko por siento. A mustra tambe ku den e di dos kuartal e kantidat di hende a baha, pero e benta di kambernan a subi pasobra e preis di kamber ku tabata shen 92 a bira un averahe di 235 dòler pa anochi. Awor, den henter e rei ei Kaminda turismo ta trata di hende ku ta bini na nos nos isla, pero den otro banda tambe ta trata di hende ku tin ku duna e e hende ku ta bini bon servisio p'e bai ku bon impreshon di Boneiru, p'e bai ku un amor pa Boneiru, pa unu, p'e mes bolbe bèk, pero dos, mas importante, p'e sigui plama e bon nòmber di Boneiru pa asina mas hende bini i asina nos garantisá kupo di trabou duradero riba nos isla. Kaminda ku nos hendenan por haña un entrada bon. Pero lamentable, den e rei di e partnernan ei, mi mira representante di trahadónan pa bisa, por ehèmpel, ku den turismo, den e sektor hotelero ei, salarionan a mehorá. Ku a disidí ku ta bin introdusí un penshun general pa tur trahadó ku ta traha den sektor hotelero, pa dia nan baha ku penshun, no ta solamente penshun di behes, ku nos tur sa kon abou e ta, e ta kobra, pero ku el a konstruí un penshun adishonal pa e tambe por pasa su di tres fase di bida, bisa 65 aña bai ariba, na un manera desente, un manera humano. Paso dikon nan ta nan no ta sintá den rei? Paso simplemente trahadónan den turismo no ta organisá. E doño di e hotel sí ta organisá. E sí ta primi serka gobièrnu p'e haña sèn p'e promové pa turista bin drumi serka dje. E sí ta primi p'e haña sèn pa pa buska aerolinanan, avionnan pa trese. Keme e sí tambe ta buska moda pa su hasimentu di nogoshi floresé. Pa e por gana sèn, pasobra e ta inbertí. Gobièrnu tambe ta hasi su bèst pa hinka sèn den turismo, manera mi a tende diputado Hennyson Thielman bisa ku e sèn di turismo ku ta bini nan ta bay us'é pa lanta kapasidat di trahadónan den sektor hotelero, nan ta drecha wafnan di piskadó etsetera. Pero el a e tambe a bisa Kiko nan ta hasi? Nan ta usa turismo pa nan, gobierno, generá mas sèn den nan kaha. Anto e ora mi ta bisa e balansa, e triángulo no ta kla. Bo tin gobierno ku ta pone belasting pa e hinka sèn den su kaha, bo tin e sektor privá ku ta traha hotel, traha restaurant, inbertí den kushina, inbertí den sorte kos ku un meta pa e gana plaka. Awe e di tres pilá awo, esun ku ta traha den turismo, esun ku tin ku lanta meinta bai traha seis or pa duna breakfast, lunch, dinner, laba tayó, mantené e e e hotel bunita, mantené e e airconditioner i tur loke ta elektróniko pa nan sigui funshoná bon. Esun ku tin ta ta sirbi na mesa, e kòki ku tin ku traha e kushina. Ki ora nos ta tende ku e tambe ta partisipá den e bolo ku e ta yuda trai? Bli? Laga yama no. Oyente, bo ta na liña. Dus, mi ke poko poko pa nos komprondé ora nos ta papia di union, e union tin mester ta union fiktisio. E mester ta un union real Kaminda kada un tin su interes, pero kada un tin, nan tur tres huntu tin un interes komun. Den e kaso aki, nos interes komun ta pa Boneiru bira un lugá turístiko grandi, famoso. Anto dikon? Pasobra di tres hende ta kome feijeboli. Gobièrnu ta yama sèn den su kap e yuda su pueblo ku kosnan kolektivo, drecha kaya, drecha waf, etsetera, etsetera. Invershonistanan ta gana plaka, pasobra nan hinka nan sèn ke gana plaka, pero trahadó tambe ta bai dilanti, hende ta haña un mihó bienestar pa biba. Ta esei ta e idea ku nos tin ku bringa p'e. Oyente bo ta lia? Oyente bo ta. Ami ta na beurt? Si, dal bai. Ok, nochi, konta, ta Betty for Yolanda. Nochi, mi ta yama danki na vos Boneiru na promé lugá pasobra ayera mi por a mira. Bo, dal bai. Ya? Dal bai. Si. Wak un ratu, Betty, Betty, wak un ratu. Betty, no sera. Nos ta bai un telefòn promé. Ok. Telefòn bo tin ainda? No, el a bai. Ok, Betty, papia awe numa. Si, no, si. Mi ke yama danki na Vos Boneiru kaminda ayera mi por ta, mi por a gosa di e kabritu di Ey, Slagbaai. bon. Mi por a kome, si, mi por a kumpra, mi por a hasi nada. Kome di bo lo. Sí, ei ta palu. Hopi bunita pa mira. Un danki un bia mas. Pero no, si m'a keda sorprendí. So Tio Roly a kana bai na e kaminda di paga entrada. Korekto. M'a mir'é na Anto ei Facebook. mi m'a skucha ku hopi atenshon kaminda ku si mi paga 75 dòler na entrada di airport, ora mi yega tambe ku mi ke kore tra un kabrito, so mi haña e kome yera ni patras sòpi, ni pia, ni rabu, nada. Mi tin ku paga e e tax di turista einan tambe pasobra mi no tin cédula ID di Boneiru. Sí, anto kuantu bo tin ku paga ora? Diesinku dòler? Bintisinku dòler nochi. Pa bo drenta parke. Pa mi drenta parke. Sí, Ke korekto, men korekto. di un boneriano Sí. ku pa motibu ku el a promé ku dies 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 nos nos no a tuma parti den referendum ki promé ku dies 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 nos di laga nos bin Hulanda bin biba. No ta berdad, bo Awor tin rason, mi yunan nos berdad ta a bin a bai ta asina mester a paga, bo tin rason. Dal bai. Sí! Awor mi ta pensa mi ta paga yuito, ami a kore 30 pio ke kabritu den Anto strapa si e bo ke kore bai nan ni kore mi duik, tras. si bo ke bai duik bo tin ku paga 45 dòler. Anto si mi si ay no e no ta bai ke men di kaba bo ta kaba ku un boleriano ke bun ke pe bini anto nochi pa kolmo riba koe RCN tin skibí ta kete eilandskinderen Nan sí tin skibí kende eilandskinderennan. Sí. Anto gobierno di Bonaire, Sinapa of nos dirigentenan ta wèg nos kompletamente. Bo bisa algo awor nochi ku mi keda pensa. Bo di mañan ta dia di Rincon No, dia pa Bonaire. nos para ketu mira kiko nos ke. Anto ami ta haña pa tur e fanfara na muzik ku tur kos, nochi bo tin un punto balioso ei. Ban sinta mira, mi tin gana pa Nina den Heyer, Hesa Bebe, nan tur kambia nan speech. Bo puntra eigenlijk kiko nos ke. Ja. Pasobra nos ta bla ku muzik, anto nos no sa kiko nos ke. Bonerianonan no karni ni piská. Pero nos ta selebrá ketu Dia di Boneiru. Ja. Un tin Dia di Boneiru mas. No. Tin Dia di Alright. Boneiru parti Hulanda. Esei tin. Ja. Ma Oké. papia woi tambe di eh, ekonomia ta draai pa esaki pa esaya. Anto ekonomia ta draai pa hende pobre ei bou nan. Kiko nos ta papia di ekonomia? Kiko nos ta papia di turismo? Kuantu turismo ta bini pa trese plaka pa hisa nivel di nos hendenan? Ja. Han kiko palanka e ta. Anto e portmoni dje hendenan un tin ni baranki piedra den dje. Nochi ora i tambe mi haña komunikashon ku mucha mooi riba nan. E ta traha un kaminda. Anto nan ta rooster'é un dia di trabou. Aki nan anochi, ora ami tin un dia di trabou, mi por volbi mesan ku UWV aki riba nan. Nochi mi di ke mucha moen. E un dia di trabou pa luna i ta ke sèn bo tin paga kas ku awa ku lus? E di ku mi si. Nos tin ku sinta pensa. Ke men di, e tin un, e e tin e contract, nan no a verlang e contract p'e, pero nan keda tene na liña, anto awor e tin, e ta traha si, pasobra nan ta rooster e un dia. Ke men di ke bai onderstand, nan a rooster e un dia. Pero kon e e e contrato ta caminda cu si e mucha mooi bay onderstand, nan ta vullen bay, una nan vullen bay, RCN? Di di onderstand of na gobierno di Boneiru? Esei mi ke sa. Nochi, mi ta desea yun hende felis di Boneiru. Mi ta desea nan si, shonan lanta riba, Giovanni Sasbach ta bel tur dia, mi ta mi ta mi ta skucha. Mi ta desea nan no lanta riba Anto mayante di pensa, Wak e bandera bon! Anto bisa, Unda bo ke iba e bandera ei? Ke tribu ku bo stima òf bo stima bo isla? Danki, Ben. Danki un bia mas anochi. Danki. Mi sa ku tin mas hende na. Bon, pero ta bèrdat, e parkenan bo tin ku drenta, bo tin ku paga pa drenta. Di modo, di modo di hasi. Anto si bo no tin ID di Boneiru, nan ta yama bo turista. Esei ta e liña. Oyente, bo ta liña. Nochi bon tardi, Evo Saragoza. Dal bai. Tende. Mi ta gosa Betty pasá, pero tur ora mi ta bis'é tin ku bai poko poko ku su kurason. Sí. Paso e ta konsumí muchu. Tende ki ta pasa ki nochi. Mi ta sinta skucha, pero no, laat mi kuminsá promé un kos a pasa mi den wikènt ku pasa. M'a yega un kaminda mi di mi ta bai dal un serbes. M'a wòrdu rondoná manera un grupo di un shete kompay esaki aki. Komo mi sa ku ta mandá nan ta ta òf ta butá òf ta nan mes a deal. Kestion nan a yega nan sa ku nan ta yami peiná nan tur ora. Nan a kuminsá bin puntra mi kuenti polítika ku kos. Despues nan a kuminsá ta diskutí ku e gobièrnu ta mashá bon, ku hasi kiko ku e koalishon. Mi di, E e, esakinan ta mandá nan ta pa bin buska mi tròbel. Pero no nada. Awor mi di ku nan, Tende ki, kampaña polítiko a kuminsá. Nan a paga bosnan kaba pa bin hasi bombòshi ku mi. Mi di, Pero wak no, tin tantu rapòrt. Ku a gasta plaka pa saka ku ta bisa ku nos minimo akinan e sistema ku nos tin ku biba akinan e e salario ku bo mester tin of e entrada ku bo mester tin mester ta mucho mas alto anto e no ta yega anto nan no hasi nada na esei. Awe mi ta tende dia diesnuebe di september kaya grandi ta bay modernisa ta bay hasi kiko ku nan ki tur ta kampaña. Bo komende pasobra tur e tempu nan ta tin sèn disponibel pa drecha yen kos, nan no hasi nada ainda, nan a warda disa ki awor elekshon ta bin, awor nos ta bay kore hasi payaso. Ami ke pa e pueblo di Boneiru komprende no ku awor aki ani maske ku nan traha kamindanan di oro o di plata ta lat kaba, wak bo potmoni, wak ora bo drenta den supermarkt, kiko kiko bo ta sali kuné pa kuantu sèn? Esei nan no a zòrg pa drecha pa nos. Anto bosan ta papia kuenti ku e hendenan ta bon pasobra nan a kuminsá traha ta kiko ku kanaki. Mi tin poko hende, mi no komprendé e pueblo ke anochi. Hopi hopi dòm verstand. Ja. Bo ta komprendé? Bo tene ki pastor di awor ei? Bo tene ki pastor di awor ei? Mi ta ta riba trabou, pero mi a tende pastor ariba ariba, despues mi ta tin ku kita bai bai hasi otro kos, mi ntende pastor kompleto. Bon, basikamente e ta bisa si e hende no ke kambia, bo ta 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 por nada bo ta splik'é algu. Si e hende mes no ke kambia ta difisil. Awel, e ora e pastor tin tur rason, ta mes kos ku ami, ami a disidí ku mi stoi kere den Dios, no hende ta kambia mi mas den di soy tampoko, pasobra si e ta insistí, E ora nos no ta pasa ku nan ku nos ta pasa aki riba e pueblo aki. Un un lugá chikitu nochi ku masha dushi nos ta biba. Tempu ku mi a lanta mucha no bo ta kome funchi ku lechi despues skol. Wane kome un repi pampuna un kos lo tene stoma sin kome nada di otro kuminda bo ta kontentu. Anto awor ki bo ta traha duru hasi yen kos anto bo sèn ta yega anto e nan ke mende ku asina me ta bon. Ay no, ban serio. Trankilo. Pasa un felis Pa bo tarde, tambe. mi ta Fe- duna fe- otro Felis hende dia mañana. oportunidad. Danki, Sí, Heriberto. no, mañana tampoco mi a bisa mi ta celebra, pasobra ta manera bo di, e dia Bonaire para bira un dia di, di, di politikeria. A comprende. Wel, mi, normal mi sa kore ku bandera di Democraat, ku bandera di Bonaire na mi pick up, ma ese dia, si mi insa awor kita di Democraat, mi no ta buta nada di Bonaire mas, pasobra esnan mes ku mester sòru. Pa nos ta stima Boneiru un ta hasi nada, nan ta hasi kopa nan saku ku nan kompinchinan. Sponsornan tambe ta aktivo aktivo ora aki. Hopi bon. Pasa un felis tardi. Oh, danki. Ok. Wak, ora, ora ta mas serka di elekshon, hende sa simplemente loke mester evaluá, bo mester evaluá ku si bai a kaya, pasobra ta kos normal ku tin ku tuma lugá. Bo debe evaluá bèrdat ku si bo a bai dilanti komo hende. Esei ta importante den, i ku Boneiru a bai dilanti komo hende. Oyente bo ta na liña. Darwin ta interesante wak e isla yama Boneiru anto ainda tin boneriano ta biba riba e isla. Ta p'esei ami ta selebrá dia di Boneiru anto ta p'esei mi ta selebrá dia di e teritorio di Boneiru pero si politica a drai e sistema otro ta ta kere na politica p'esei mi sa ami no ta kere den tur lokual ku hende a papia. Anto mi ta bai bisa algu pa e boneriano hasi manera ami ta hasi. Mi tin hopi amistat hulandes, makamba ta biba riba e isla aki. Tur hende sa ku ami mi ta landa tin bia e bounan. Un di nan a yega e pasa bisa mi tene ke e makamba bisa mi, Kuantu bo a paga pa landa den lamai? Mi a hari, mi a puntr'é. Pero yo a bisa aki, mi di ku den Boneiru tin un aeropuerto internashonal, anto nos tin un zeehaven internashonal. Bo por kohe un di nan dos, anto abo ku e politiko ku tur hende nan bo ta kere den disparate, nos por bai laga mi trankil a sigui landa. Riba mi teritorio di Boneiru. Hopi bon. E yama Dia di Boneiru. Sí. Dia di Boneiru pasobra tin boneriano ta biba te ainda riba Boneiru. E no ta dia di Amsterdam, e no ta dia di Colombia, e no ta dia di San Domingo, e no ta dia di Merca, e no ta China. Nos mester siña comprende esei, oke? Ja, duidelijk. Wak, atrobe, atrobe ta e discusion ei ta dan ta na lugar, pero en berdad tin tin yen cos ta pasa cu hopi hende neta boy a bisa, e tin rason, con bo ta bisa mi cu mi por landa den mi la mama paga pa landa, coi loco. Dus mi ta, oye di bo ta liña. Ta Giovanni sa paga trobe ki nochi. Ami tambe kontra mi ta lanta nun bandera di Boneiru so mi kontra e bandera tene ki tempu ku nos ta 9000 no aun bandera di Boneiru nan ta kore na Boneiru ki pió ku aparte den di partido. Anto ta dikon nan ta kore hoki. A komprende bo. Anto ora kanan tambe ba lanta fe soño so elvi na show ku Tilmane i tur doti hotel nan ta gana yesen awel ora kanan boso lanta fe soño paso boso tambe mester gana dos plaka so e bolen ta pa ora kanan so. Marco Hotel Aurelio. so mi men e petra do tambe to. Ja, por ki razon? Awel ku nan lanta persona e nochi ami ku uso e pleita pa tuende e bana na en ta bai. No, claro ku no. Awel nan tambe mester kuminsá move nan rabu. Sigur, sigur. Paso moa tardi. Danki. E e e punto atrobe ta mester un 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 grupo di hende mester ku lanta un diskushon atrobe pa nos reevaluá ki unda nos ke bai ke isla aki pasobra mi ta mira si ku tin esfuerso. Si no hende por nenga, bo ta mira ku tin esfuerso ta hasi, pero e esfuersonan no ta koordiná. E ta manera kada hende pa nan mes, kada hende ta hasi buska e mihó pa nan mes, anto tin hende ku no por, ku ta bisa, ku ta kai for dje boto aki, anto esei no por. Nos no por laga niun hende atras ora ku nos ta stima e isla i stima nos próhimo. Si nos ke pa Boneiru bai dilanti, nos tur mester hasi esfuerso pa tur hende kana ku nos bai dilanti. Nos no por laga 40% di nos poblashon biba den hamber, anto nos ku ta biba bon ta kana bisa Boneiru bai dilanti. Nos kabes no ta bon ori. Oyente bo ta na liña. Nochi ta mi mes Ever Zaragoza. Bo sa ki tin ku pasa? Awor nos ta bay wak kon duru E gobièrnu aki ta stima pueblo di Boneiru. Dikon nan no ta buta un referèndum no na novèmber òf na desèmber e aña aki laga pueblo disidí unda ke bai? Anto ora pueblo kabi disidí unda ke bai nos ta bai elekshon bai wak ta kuantu ora tin un referèndum pasobra despues di ku pueblo a bisa no. Enta ta di akuerdo, nan mester a buta un otro referendum mas pa wak kiko si pueblo ta ta ke, nan no hasié te awe, anto ku nan no hasié awor aki nan ta di mala fe. Ja. Pasa un felis tardi. Ja, esei ta, nos ta bole bai bek berdad fe aña 2015 si mi ta ekiboká. Pero ja, atrobe ta tur hendenan ku ta den Eilandstraat, ku te awe den Eilandstraat, ta nan tabata tin e mandato di pueblo, ora ku pueblo a kai bisa no, pa a bai si nan tabata ke skohe pone un di dos referendum pa puntra kiko si pueblo ta ke. A opta pa no y Betty a bis'é hopi bon ori. Tin biaha hopi hende ke tende berdad pero hopi e ta tesey ta. Boneiru no ta Boneiru mas fe desde 2010. Boneiru ta parti di Hulanda. Anto den e konteksto ke ta parti di Hulanda ei ku Si bo vota p'e òf nò, te realidat e ta, e ta den konstitushon hulandes, esei ta nifiká ku bo aserkamentu komo polítiko, komo hende mester ta kompletamente otro. Bo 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 ta parti di un kos anto einan mes bo ke ta riba bo mes, e ta bai. Ta òf bo si ta un òf bo si ta e otro. Pasobra si bo no, si bo ta, si bo bisa mi ki ta parti di un kos, pero mi e e otro kos si tin nada di bisa mi òf ta mi tin tur kos bisa, e no ta bai rumannan. Simplemente ta bai. Kiba nos mester bai reflekshoná bon, nos tin diesdos aña di eksperensia, no ta bai pa pleita ku nuende, no ta bai pa zundra ku nuende, pero sinta kòmbersá sano. Wak tur kos, pone tur e webunan den un balansa, wak kon e balansa ta kai. Ma bisa un rati, si bo ta traha un ekonomia, no usa e palabranan ei pa usa. Palabra ekonomia ta nada otro sino e forsa di un pueblo pa desaroyá. Anto un pueblo no, mi ke pa hopi hende keda komprondé, un pueblo no ta un grupo so, un ta gobièrnu so, un ta dunadó di trabou so. Un ta inversionista so, ta henter e pueblo den tur su aspecto. Ta nan hunto ta crea economia. Un ta e homber cu tin cen so cu por traha un hotel di shete strea. E machi cu ta traha coy lechi bende tambe ta parti di economia. Pasobra e ta ekonomia paden. Mi ta bai kumpra ku e lechi serka dje. E na su turno a kumpra e lechi ku e suku na tienda. T'esei ta ekonomia. Kon e sèn ta lora e ta drei di un man pa otro. Kon e ta sali for di mi man bai serka un otro hende, kon hende ta sak'é for di su man bai na otro. Esei ta ekonomia di un pais. Anto mas e sèn lora den un ekonomia, mas su ekonomia ta bai ariba, mas su ekonomia ta krese. Anto den e konteksto ei mi ta bolbe ripití, promé ku ta lat nos tin tur Posibilidat pa tine den nos mes man. Primi, sigui primi pa e triángulo di dunadó di trabou, gobièrnu i trahadó ora pa ora bira mas fuerte riba nos isla. Mas fuerte bira, mas bon ekonomia ta bai, mas felisidat tin riba nos isla, mas bienestar tin, pasobra nos tur e ora ei ta traha, manera pastor a bisa, komprometé pa bai dilanti, pero nos tur tambe ta partisipá den e adelanto ei. Awor aki no ta atrobe, ta un bèrgwensa ku nos ta parti di Hulanda diesdos aña largu, anto te ainda tin kuarenta por shento ku ta mas di nos hende ku ta biba bou di e liña di pobresa, ku ta biba den pobresa. Un hende ku ta traha su sèn no ta yega, ke tin ku traha dos te tres trabou. Ma mira djasabra, si djasabra, si djasabra, djalumingu, ayera, m'a bai sinta topa un hende na na Luciano mi kome un ice cream. Ajo, sorry, m'a bai kome un ice cream na un lugar, mi ta mira un muchacho mi ta di, bon jefrouw, un ta na tal hotel bo ta traha? Si, nochi, pero awor aki no, awor aki no, awor aki ta part time mi ta kohe job aki. E mester traha dos trabou, pasobra e ta kasá ku yu. N ta sano tòg? Awor bo bisa si, e tin mester e sèn. Pero e tin mester e sèn, awor su salú awor. Si si e dje bintikuater ora, e ta dieseis ora e ta na trabou. Ta ocho ora sobra pa e mes, pa su kas, pa su kasá, su kasá, pa su yunan. N ta klòp tòg? Ta loke a lucha kontra dje pa años pa pa bini un balansa den dje, nos ta drei e bek pasobra anke nos ta biba den aña binti 22, anke nos a skohe pa un pais ku ta mucho mas adelantá ku nos, tòg nos ta mantené nos pais den skuridat. Anto e no ta bon, e no ta bon den ningun manera di papia. Nos leinan. A tene den kuminsamentu tene e leinan mas atras pa no ta basha lei riba nos pero poko poko tur hende ta bira konsiente ku e leinan no solamente nan ta diferenshá pasobra nos ta biba den Karibe pero nan ta deskriminá tambe bo. Mi ke men ata bay kèr mester hiba estado te na korte un kobon ta menasá pa hiba na korte ta nifiká ku tin un kos ku no ta kuadra den nos komunidat. Nos komunidat no ta den harmonia. Ke men tin un malkontentu, tin desepshon, nos ta tende di Shaira djaweps ei, no no balotá loke Shaira bisa. Poise ta e sinku kasonan ku nos ta konosé, pero kuantu mas un ta kana ifo rònt ku no nesesariamente mester yega asina leu ku loke esunnan tuma nan desishon final, pero si ku ta desbalansá. Ku mentalmente nan tin preshon riba nan, ku nan ta bou di stress. Lo mi trese un dje dianan aki e mucha hòmber di mental health care ei, Mauricio sigur mi a yama, pa e bin duna un splikashon, pasobra ta un lugá ku nos a mira krese banda di misa, e ta ta un edifisio chikitu, un kasita, awor aki bai wak kon grandi e ta tras di kaminda tabata zwembad na kaminda bai Lagun. Ki edifisio grandi el a bira? Kuantu hende ta trae nan den salú mental pa yuda? Nos tin un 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 instituto nobo ku a lanta ku yama Akseso. Kon tur ta kue tur e servisionan sosial na Boneiru, Yona a splik'é ampliamente kinan. Nos tin problema, señoresnan. Un ta asina, ta mester a puntra pastor tambe, iglesia un poko keda para leu So i ilustrá ku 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 predikashi. No, iglesia tambe ta parti di e komunidat aki. Nos ta iglesia, manera mi a bisa. I si den nos ku ta iglesia di Boneiru, nos tin e pobresa aki, nos huntu mester atendé kuné. Nos huntu mester krea sistemanan pa nos por biba felis riba e isla aki. No e manera ke ta bai aki. Ok, dus nos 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 telefon ta brinca Dubai, no? Bullying yama we, e dia di djabièrnè el a pèrdè chèns di yama, laga nos no laga nos no keda usa henter e programa pa yora so, tin kos dushi tambe pa pasa den bida. Mañan esun ke ta selebrá dia di Boneiru, pero ta dia di Boneiru ofisial, e ta tei promé ku Boneiru a bira parti di Hulanda, e tabata den tempu di Antias, Kamen laga nos selebrá Dia di Boneiru kaminda ku nos ta duna honor i rèspèt na nos bandera, nos himno. E e aktonan seremonial m'a komprondé ta tuma lugá manera kustumber den na Wilhelminaplein, den sentro di siudat, i aktividatnan kultural ta tuma lugá e aña aki na sentro di bario Tera Kora. I tambe aña aki tin un e gesto di duna reconocimiento na ciudadano di honor ta algo cu a ser crea fe añanan 94 ora ta tin e gobernacion democrat pa boso. Nos a crea dos cos e tempo ey, ta ciudadania di honor y de facto e tempo ey nos a bisa pa tur aña celebra dia di Boneiru den un bario, pero Despues tempu a disidí di trae esei bèk, e último ei a bisa ku selebrashon di Dia Nashonal mester ta den kapital. Mi no te awe, mi no ta komprendé pakiko e argumento ei, pero mi ta respetá. A bisa mester selebr'é den kapital. Ami ta tañ'é ta bai den e barionan super super bon, pasobra su meta tabata tra ta juist pa lanta e espíritu patriótiko i nos tur ta mira. Ora ku e kos ta den playa, e grupo di chikí di hende ku tin pa selebrá e parti seremonial un ta gran kos. Ta ora e kos sinta den bario, te ei bo ta mira e pueblo ta selebrá su dia. Atrobe nos ta kometé eror di kere manera un dia asina ta un dia pa grupo elitario so. So si bo mira e bèrdat, ora bo pone. Den Playa, Playa no ta un pueblo masha tempu mas di habitantenan hopi habitá, si si bo kue Playa bieu. Pero ta e invitadonan ta ei, pero bo si bo pone den e bario henter e bario ta sali bin, pasobra tur hende sa ku tin selebrashon den nan bario. Pero kada gobièrnu ta skohe loke ke i kada pueblo ta skohe e gobièrnu ku e ta deseá. Esei lo ta otro aña atrobe. Tur hende por papia loke nan ke, palabra final lo ta den man di e pueblo. Shownan mañana ta dia Boneiru, selebrá, mañana no tin programa, laga nos deseá otro tur kos bon, selebrá e dia mañan huisioso, gosa, pero gosa na midí. Danki pa skucha nos awe, te djarason ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.